besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang sangat harapkan syafaatnya di yaum yang akhir. Allahumma amin. Acara pertama, marilah kita membuka acara ini dengan mengucapkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Ustaz Muhammad Asri, S.Sos. Dengan hormat disilahkan. Pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Ustaz Muhammad Asri, S.Sos. Dengan hormat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. وما بدلوا تبديلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara selanjutnya, sepatah kata dari panitia pelaksana oleh Bapak Hartono Haji Pandu selaku anggota Dewan Kabupaten Pinrang. Dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan kita nikmat kesehatan dan nikmat iman sehingga kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini dalam rangka menghadiri acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tak lupa pula kita kirimkan salam serta salawat kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita ke alam yang gelap gulita sampai menuju ke alam yang terang benderang. Minaz zulumati ilan nur. Bapak Ibu sekalian, izinkan saya izinkan saya pula ingin menyampaikan rasa syukur saya karena, izinkan saya menyampaikan lewat maulid ini tanda rasa syukur saya karena masih memberikan kepercayaan kepada Bapak Ibu sekalian, sehingga saya masih terpilih sebagai anggota DPRD Kabupaten Pinrang tahun 2024-2029. Dan semoga amanah ini dapat saya jalankan dengan baik. Amin ya rabbal alamin. Yang terhormat dan yang saya muliakan Al Ustaz Lukman Dosti HT, S.Pd.I., dan yang saya hormat Ustaz yang akan membawakan khutbah maulid pada malam hari ini. Dan yang saya hormati Ustaz Haji Asbi, pimpinan PT Madian. Kebetulan beliau juga hadir pada malam hari ini. Yang saya hormati Bapak Camat atau yang mewakili, dan yang saya hormati Bapak Lurah, Kelurahan Maminasae, Macinnae, Macinnae, ya. Dan yang saya hormati Bapak Babinsa, Babinkamtibmas yang sempat hadir pada malam hari ini. Dan yang saya hormati perwakilan dari Baznas, dan yang saya hormati pula seluruh imam masjid dan pegawai SARA yang sempat hadir juga pada malam hari ini. Dan yang saya hormati tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh pemuda, tokoh-tokoh pendidik yang tidak bisa saya sebut satu persatu. Dan saya sebagai panitia Masjid Bani Mandu Haji mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh masyarakat karena telah menghadiri acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, karena telah menghadiri acara Nabi Besar kita. Semoga Bapak Ibu sekalian diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Peringatan Maulid ini, semoga kita dapat meneladani akhlak mulia beliau dan meraih syafaat di hari akhir. Amin ya rabbal alamin. Maulid Nabi juga momen untuk merenungkan kembali akhlak mulia beliau. Semoga kita senantiasa meneladani sifat-sifat terpuji beliau dalam kehidupan kita sehari-hari. Semoga peringatan Maulid ini menjadi momentum untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mempererat ukhuwah Islamiyah. Mari kita jadikan peringatan ini sebagai inspirasi untuk hidup yang lebih baik dan bermanfaat untuk sesama. Dan saya sebagai panitia Masjid Bani Mandu Hafiz mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh masyarakat yang telah berpartisipasi sehingga terlaksananya kegiatan ini. Sehingga terlaksananya kegiatan ini, saya banyak-banyak terima kasih kepada Bapak Ibu sekalian. Dan semoga, dan saya memohon maaf apabila ada kesalahan dalam kegiatan, mohon maaf. Dan jikalau ada Bapak Ibu sekalian atau adik-adikku, de' naruntu sokko, taddampengika maraja, ya, karena manusia tak luput dari kesalahan. Karena saya lihat ini luar biasa masyarakat yang hadir pada malam hari ini, tapi mudah-mudahan sokkonya cukup. Ya. Ya, sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, sambutan-sambutan. Sambutan pertama oleh yang mewakili Camat Palembeang. Kepadanya disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati, saya banggakan dan saya muliakan Al Ustaz yang membawakan kita maulid pada malam hari ini. Yang terhormat anggota dewan dari fraksi PKB, dalam hal ini Antonio Mandu. Oh, maaf, P3. Bapak, ya. Yang saya hormati Bapak yang mewakili Ketua Baznas, yang saya hormati Bapak Lurah Kelurahan Macinae beserta Ibu, yang saya hormati Bapak yang mewakili Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Paleteang, yang saya hormati Babinsa dan Babinkamtibmas Kelurahan Macinae, yang saya hormati para imam masjid yang sempat hadir pada malam hari ini, yang saya hormati tokoh agama, tokoh masyarakat, dan tokoh pemuda yang sempat hadir pada malam hari ini, serta ibu-ibu Kadis Taptun yang hadir pada malam hari ini, yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini atas berkat rahmat dan hidayahnya lah sehingga kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini guna melaksanakan suatu acara, yaitu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446 Hijriah. Begitu juga salawat dan salam tak lupa kita panjatkan ke Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi yang merupakan yang terakhir dan merupakan uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Baik, dalam kesempatan ini saya ingin menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya dari Bapak Camat Paleteang, yang mana sedianya ingin hadir membersamai kita di malam ini, namun ada acara yang lebih penting, yang sama pentingnya di acara maulid ini. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kesempatan ini ada dua hal yang ingin saya sampaikan. Yang pertama yaitu tentunya kami berterima kasih kepada Ketua Panitia beserta masyarakat Palia yang telah mengundang kami dalam acara maulid ini. Tentunya ini adalah salah satu sinergi antara pemerintah dengan masyarakat Kelurahan Macinae. Dan begitu pula ketika ada acara yang semacam ini, kami dari pemerintah berupaya ingin untuk menghadiri. Dan itulah salah satu bukti bahwa antara pemerintah dan masyarakat harus selalu dilayani. Itu yang pertama. Terus yang kedua, mungkin ini penting. Tapi seperti kita ketahui, tidak lama lagi kita akan menghadapi yang namanya pesta demokrasi, yaitu pemilihan kepala daerah Kabupaten Pinrang. Untuk itu, singkat saya atas nama Camat Paleteang menyampaikan bahwa pesta demokrasi itu adalah pesta kita semua. Dalam hal ini, mari kita kedepankan selalu silaturahmi, kedepankan tali persaudaraan, jangan ada yang apa? Di dalam pilkada ini pasti kita beda pilihan, tapi beda pilihan sudah wajar. Artinya, mari kita kedepankan tali persaudaraan, tali silaturahmi, karena sesudah pilkada ini, tentunya kita ini pasti saling membutuhkan lagi satu sama lain. Jadi, siapapun pemimpin kita, siapapun yang terpilih nanti, itulah bupati kita, itulah pemimpin kita. Mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf bila ada salah. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan kedua oleh Ketua Baznas Kabupaten Pinrang sekaligus penyerahan bantuan. Dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi farada zakata ala kulli muslimin wa muslimatin ghani. Wa tajibu ma mani'u zakah, wa ma mani'u zakah fa huwa finnar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, an-nabiyul ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kami hormati Bapak yang mewakili Camat Kecamatan Paleteang, yang kami hormati dan muliakan Al Ustaz pembawa hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu Ustaz Lukman Besti. Ya, Besti. Alhamdulillah, beliau adalah salah seorang anggota LDNU Kabupaten Pinrang yang mengaji tadi juga, alhamdulillah, salah satu anggota LDNU juga Kabupaten Pinrang. Yang mewakili Pak KUA juga, saya anggota LDNU Kabupaten Pinrang. Ini Masjid Bani Mandu, alhamdulillah, pakkatobbana juga melalui Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Pinrang. Nah, itu. Kemudian kami hormati Bapak yang mewakili Kapolsek, yang kami hormati Bapak yang mewakili Danramil, yang kami hormati Akhi Haji Asbi, beliau adalah Ketua ICAT Kabupaten Pinrang. Apa itu ICAT? Ikatan Alumni Timur Tengah. Jadi, pole Massere, Sudan, okkoro artinya engka assiddinganna, Haji Asbi ketuana. Iya bendaharana, tapi degaga dinna. Tapi pengurusuna biasa keli mello makkasulang. Iya. De'mi namelo taroi kapang di iyaro ICAT, di, iya, itu. Bapak Ibu sekalian, kami dari Baznas mengucapkan terima kasih banyak atas undangannya untuk hadir pada acara Maulid kali ini. Iya essoe tellu undanganna Baznas. Jadi natanai ka denre panitia siaga ki sibawa. Kaka lele itu minta bagi-bagi anggota. Jadi ada tiga maulid hari ini, Bapak Ibu sekalian, dua di Paleteang, satu di Kecamatan Tiroang, dan alhamdulillah lebbini 70 peringatan maulid nahadiri Baznas. De'pa naganna peringatan maulid, de'pa naganna 10, memberikan kesempatan untuk sambutan. Jadi terima kasih panitia, kalau memang undang si Baznas, insya Allah di atas lima. Di tema petunda si Baznas, de'na lima yalekki, ko de'na pitu, 10. Bu, nasaba memberikan kesempatan kepada Baznas untuk memberikan sambutan, Bapak Ibu sekalian. Jadi langsung saja, iyaro sakka'e alliri malimanna, alliri matallunnai rokong agamata. Tapi paccappureng bettuanna, makurang mupa sumpulolota umma selleng pahang yasengnge sekke. Iyamiro mega napahang sekke pittara. 4 litere di, padahal zakat yang paling banyak di Pinrang adalah zakat pertanian. Nah, makkokkoe Bapak Ibu sekalian, sudah banyak daerah massangking. Tapi makurang-kurang mupa wita bawe sakka'na lo Baznas. Makanya melalui kesempatan ini wajaki jamaahna Masjid Bani Mandu iye, engka gama napaggalung selleng. Okko iye kampotta iye, engka naduppa ase 653 kilogram bersih, nawajiki tu sekke. Siaga sekkena? 5%. Siaga yaseng 653 kilogram bersih, sekitar 6 mi karung. Nangka paggalung itanai, Pak, siaga taduppa ase kada 100 karung, Pak. Coba bayangkan. 100 karung naduppa ase, massekke i 300 mi sebbu napatama masigi nasenni massekke. Padahal ko 300 sebbu, tania sekke itu. Nasaba ko 100 karung, 5 karung pasekkena. Iye, 5 karung, Pak. Ya, jadi mega salah paham. Makanya upahami ini. Tolong. Ini paggalungnge, ini ibu-ibu ya, alhamdulillah. Nasalakki mita ibu-ibu ya, dua mi barisi natarongi burane. Maju ladde mita. Ini ibu-ibu ya selaku bendahara, ko tatarimai alli gabana bapakna, tatanai bapakna, kadai bapakna, pura tapassu sekkana. Nasaba ko tama bendahara mita maretti, maretti massu. Iya. Ya, maretti. Makanya tatanai jolo. Di, nasaba ketentuanna, 653 kilogram bersih, nawajiki sekke 5%. 5%, jadi cedde mi. Di ko 5 juta alli gabata bersih, siaga mi sekkana 250 sebbu. Cedde mi. Tapi gunanya penting banyak. Ko de tapassui, macarepai assele galungnge, macarepai aleta, ini yang bahaya. Ko macarepai, de'na mabbarakka, maccucu-cucu toni untuk hal yang tidak baik. Maderri tu engka aga-aga kadahe. Ai, engka tu maga anu, ko iso-iso mi namanyameng tauwe, alias SS. Ini yang bahaya. Makanya wajak ini, mudah-mudahan jamaah Masjid Bani Mandu engka perhatikan yasengnge sekke, terutama zakat pertanian. Kebetulan di, iro denre aga senna panitiana masjid, anggota dewan, mapparengngerang to mayakko anggota dewan, di pangka yaseng zakat profesi. Zakat profesi, Bapak Ibu sekalian, ketentuanna nigi-nigi tau engka assele'na atau gajinna dalam 1 tahun bisa beli emas 85 gram, nawajiki sekke siaga 2,5%. Bagusnya itu setiap bulan. Aja tu makkeda akhir tahun pi matu. Akhir tahun matu, mega kebutuhan. Mega ro mattaung baru, mega ro maga dan lain sebagainya. Tapi kanja'na ko engka gajitta 10 juta, manyameng ladde hitung ko 10 juta, 250 sebbu. Nah, iyaro nasesae 9.750.000, weddingngi mapaccing, wedding toni mabbarakka. Terakhir, iya ko sekka tawaja, aja nakko biring lalangnge. Di, aja nakko biring lalangnge, tapi bayar di lembaga resmi. Lembaga resmi yang ada di Pinrang ini cuma ada empat. Nah, itu lembaga resmi yang ada di Pinrang ada empat, satu Baznas, tiga LAZ. LAZ yang resmi yang sudah ada surat izinnya dari Kementerian Agama, Lazisnu, lembaga amil zakatnya NU, kemudian Lazismu, lembaga amil zakat Muhammadiyah, dan WIZ, itu Wahdah Islamiyah. Itu lembaga resmi zakat yang resmi yang ada di Kabupaten Pinrang, Bapak Ibu sekalian. Itulah, mudah-mudahan sambutan ini ada barakka'na, weddingngi tattamba musakki dari jamaah Bani Mandu, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan malampe sungae, idapisi peringatan Maulid akan datang. Panitia jangan lupa lagi undang Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Pinrang, Bapak Ibu sekalian. Aja nalibantuki semmeng idi okko masigie, nasaba alhamdulillah engkai anggota DPRD kita yang akan mensupport untuk pembiayaan iya masigita, Bapak Ibu sekalian. Untuk yang anak-anak tadi, aja tu heran di anak-anak mi nawerengi okko jamaah iya, nasaba iya anak-anak e katanya selalu azan. Iye, paling bangngi okko masigie. Nah, ternyata kalau bangngi dan juga termasuk keluarga yang tidak mampu. Jadi anak-anakku tadi yang sudah tanda tangan, ente jadi pukina. Tujuh ya. Kemudian ada satu dewasa, samanna pappaccinna kapang. Iya. Jadi anak-anak e, jadi ko meloki yaleng bantuan, suro lengngi anak tambah. Ya, aja na tomatoa, Pak, maderri cau ni kasi suarana. Ko tomatoa, di ko anak-anak ilatih, alhamdulillah. Ini yang sering azan, kita di bawah. Itulah mungkin jadi bentuk penyerahan bantuan ini kami minta kepada Bapak yang mewakili Camat Kecamatan Paletea untuk menyerahkan bantuan ini. Ini salah satu bukti perhatian pemerintah, Bapak Ibu sekalian, cuma melalui Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Pinrang. Sekian, billahi fi sabilillah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, wallahu yatawalla shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya yaitu acara inti, uraian hikmah Maulid oleh Ustaz Nukman Besti, HT, SPd, dengan hormat disilahkan. Baik, Bapak Ibu, sebelum kita awali hikmah Maulid kita pada malam ini, willahi lokko rinna madecetta. Yang pertama, marilah kita membaca surah Al-Fatihah. Takiringangi baca Fatihata lokko ri alena pendiri Masjid Bani Mandu ini. Lokko ri alena tomatoatta almarhum Haji Mandu. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Haji Mandu. Al-Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu. Mudah-mudahan beliau insya Allah senantiasa dilapangkan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Diluaskan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Insya Allah, setiap orang yang beribadah di masjid ini, akkatoi ro massolo appadanna lokko ri alena almarhum Haji Mandu. Selanjutnya, mari kita berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Camat atau yang mewakili beliau. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kapolsek atau yang mewakili beliau, Pak Danramil. Yang kami hormati, yang kami muliakan, terhormat Bapak Anggota Dewan. Minta maaf, Pak Dewan. Iye, wasakki onna ro remaja masjid. Iya, konna kejadian ya lalo-lalo bawang, Mak. Wah, nakabbi mana alena Pong Ajitta e, Ketua Baznas makkeda, "He, anggota dewan ero." Iya. Nala deceng-deceng tu micai Pak Dewan, iya, seddena. Iya, kapang tawaku e. Oh iya. Yang kami hormati, yang kami muliakan guru kami, Kiai Haji Mustari Tahir. Yang kami hormati, yang kami muliakan Gurunda Kiai Haji Hasbi LC. Kami hormati, yang kami muliakan yang mewakili Kepala KUA, guru kami, Bapak Ustaz Lukman Siragi. Bapak Ibu sidang jamaah, tokoh agama, tokoh masyarakat, para imam masjid. Oh, engka maneng jawita imanna jamaah, oh, engka maneng. Besti-bestiku maneng. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh majelis taklim yang hadir, bunda-bunda bestiku yang saya cintai, yang saya sayangi, Masya Allah. Bercahaya maneng jawita tappata, Bunda. Alhamdulillah. Gara-gara cahaya lampu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakoling yang kedua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasi jamaah sikap bina sengai. Mesti mau ngajar ustaz sih, akkadua mabbarasallang. Ipagganna sisengi pale akkatellu, supaya tidak ada fitnah di antara kita, besti. Kada aga jeru ustaz sih, akkadua jeru mabbarasallangi. BLB ga jeru aga ga, ipagganna sisengi akkatellu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usana kitu. Bismillahi masya Allah la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yusrikus su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana fa min ni'matin min Allah. Bismillahi masya Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu? Itu aja tuh, matinro tuh. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Semoga menjadi istri yang solehah. Amin ya rabbal. Semoga menjadi istri yang taat kepada suami. Amin ya rabbal. De' nagerra-gerra i lakkainna. Niga biasa gerra-gerra i lakkainna, oke. Alhamdulillah. Apa de' gaga? Insya Allah, namuto tu de' gaga dui iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa. Kira-kira kegai tapilei, Pak? Oh, Pak. Oh, tinro mani ka, Bapak. Oh, Pak. Oh, kasi loyo, Pak, ka. Oh, Pak. Ya. Oh, Pak. Ya. Kira-kira kegae tapilei, Pak, degaga duit tapi to sehat daripada mega duit atau malasa? Magai? Mega duit atau sehat? De apa gaga pilihanna? Pilihan sendiri, Ustaz, ya makanjai mega duit atau sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, aja na tumita. Pada prinsipnya, iyaro yakko mammauluka, tadi duhur, ba'da duhur di Pekkabata, setelah sholat duhur, bergeser ke Jalan Alitta, setelah sholat asar. Malam ini setelah sholat isya di Masjid Madimandu. Pada prinsipnya, iyaro yakko mammauluka, Bunda, abehe, de nangka namitta. Iya. Nasaba namoto tu maponcomi ko tama manemoi. Daripada malampei natama sitengngami maja. Maka tu micawa. Tapi kira-kira kegae tapilei? Maponcoe ga tapi tama manengi daripada malampe natama sitengngami? Hah? Malampe? Tolle moga? Hah? Oh, maponcoe? Ah, iya. Maksudna de to mai maccarama, aja itu salah paham. Iya. Maponco ceramae, engkai paham. Daripada malampe mesti. Lisuki pole mammaulu, makkeda lakkaita, pole kenroki je, pole ki je mammaulu, niga maccarama? Oh, Ustaz Besti. Aga naseng? Iya motu. Magi malampe laddai. Saya berapi-api di atas, ibu-ibu di luar, di bawah. Jadi namuci nampak ni. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe. Aga tujuatta lo mammaulu, Bunda Besti? Oh, Besti? Aga tujuatta lo mammaulu? Aga? Sokko. Masya Allah. Tapi saya lihat yang hadir ini, Masya Allah, tujuannya pasti satu, untuk mendengarkan nasihat agama. Sebab makkedai Imam As-Suyuti, iya, Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Apa kata beliau? Salah satu isinya ini maulid adalah mendengarkan ceramah agama. Jadi, yakko engka talolongang sokko rewa, alhamdulillah. Yakko de'gaga, iya. Aga alhamdulillah. Noko-noko rewa. Aga toje sekke noko panitiae. Iyaro anggota dewan iro. Iya, intinya loki mammaulu. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tuda-tudatta lagi iya, iya, Bapak Ibu. Oh, Pak. Itu, itu. Oh, Pak. Ya. Tuda-tudatta lagi wennie pae makkeda Nabitta, appalanna pada yakko massempajang sunnaki 1000 rakaanna, alhamdulillah. Nappaki tuda-tudangi. De'pa to maringkalinga ceramah agama. Iya. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tuda-tudatta iya wenniewe disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi? Iyana tuda-tudang napoji Puang Allah Ta'ala. Saking napojina Puang Allah Ta'ala, naobbi malaikana, "Kat! Malaika, engka tu atakku okko Paliae, okko Masjid Bani Mandue, sipulung-pulung itu atakku. Engkau turun saksikan, wahai malaikatku. Sami'na wa ata'na ya Rabb, perintah dilaksanakan." Malaikat OTW. Dia saksikan kita malam ini. Tidak hanya menyaksikan, tapi Iya matu ko pada lisuki bolata, loki sappa informasi, kenrosi jero engka mammulu baja. Kalau ini pahalanya luar biasa, Besti. Iya kokkoi pekkabata, carterkan oto tere. Aja na nalomi macennya ko Penrange, loki macarter tayo. Acara maulid, carter tayo. Nih, ayo. Ayo. Tayo. Itulah keistimewaannya. Oleh karenanya, tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja na to mita. Keluarga Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, saya tidak berbicara sejarah Baginda Rasul. Nasaba tapala mati manenni. Di, ayo, Bu. Ayo, Bu. Tausseng manenni. Apa mulai ri tampu'na Nabitta, de nasangka-sangkai Siti Aminah. Jibril turun, "Eh, Minah, mittampuko tu," nasai mapanangka. De napirasaiwi. Wettunna mangidang indo'na Nabitta, de napirasaiwi wettunna mangidang. Itulah luar biasanya Baginda Rasul. Yapo je idi baineta pa. Yako mangidangi. Bahkan engka baine mangidang. Iyapa namakanja pappinadinna, yako naita lakkainna menre ko coppo'na lamarie. Deto gaga okko palia. Iyapa namakanja pappinadinna, yako makkatenni ulu gondolo. Makega. Oh, pengalaman. Apapun yang diinginkan oleh orang hamil, kata dokter, menurut ilmu kedokteran, iya ko engka to mangidang agi-agi naeloki tapagangkangngi. Opa? Tangkalingi, Pak? Opa? Tapi pai melo dampa kamaraja di tuli kutaddu memang dia kumacarama kata, Pak. Iya, de kumelo ku ya mi gora-gora nappa idi matinro. Iya. Opa? Ya. Tarik, Pak. Apapun yang diinginkan oleh seorang istri yang mengidam, tapagangkangi, Pak. Kenapa? Karena kapan dia tapagangkangi akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Tangkalingi, Pak? Apa? Jadi ko melo i manre pao, tasappakangi pao. Sukku samanna, Pak Ibu. Kebetulan ibu di rumah itu lagi hamil. Iye. Tella doangi tanda podo mana kasih salama, iya, amin. Di umur kehamilan beliau 3 bulan melo i manre jampu. Okko kakkariango jero seddi mattasiah. Eh, Pak, sayang, melo ka je melli, melo ka manre jampu pute. Uingngerrangi makkarakau, iya, sayang. Okko tu yolona ni Pertamina maega pabalu jampu. Iya, karena saya tahu apapun yang dia inginkan orang yang sedang hamil, iya ko de kupagangkangi akan mempengaruhi janin yang ada dalam rahimnya. Masya Allah, lettu ka bolae, engkana jampu pute. Melo si napasianre tai minnya. Makkeda kenrona kasi melo malangi tai minnya. Wah, itu Pak. Bue, bateku kasi lo sappakangi tai minnya, nala deceng engka tai minnya anggota. Itu pun tai minyak bekas. Iya, anu-anu na. Kappanni. Iya. Tapi ternyata orang hamil itu asal tapagangkammui. Nah, itu dia nanre itu. Iya. Baik. Itulah baginda Rasul, de napirasai wettunna itampu. Iya. Sampai beliau lahir, sampai beliau keluar mita tajang, itulah sampai kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangulunna sininna alangnge. Apa maksudnya? Ternyata baginda Rasul sebelum diciptakan langit dan bumi, engka memang yasenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa buktinya? Wettunna ipancaji Adam, yarfa'i ra'sahu ila sama'i laliyah, heda. Pacongai ulummu menre okko arasna Puang Allah Ta'ala. Cengai menre Adam, naita yasengnge la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makkeda Adami, Allah, engka je pale tapancaji wawang selain iya? Iya maddiolo makkeda Puang Allah Ta'ala engka. Rabb, meloka mitai. Apa kata Allah? Satu syaratnya, engkau bersalawat kepada dia, kata Allah. Makkeda Nabi Adam, pekkogi carana na de kupahangi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ya Adam, accioko. Tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pak Besti. Pak Besti. Tangkalinga salawatna Puang Allah Ta'ala, inilah salawat pertama, Bunda. Amalkan kini. Apa kata Allah, hai Adam, accioko, marhaban bihabibi Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Apalani? Oh. Apalani? Marhaban. Acioki, marhaban bihabibi Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah, Adam, iya ko meloko mitai iya riasengnge Muhammad, setelah engkau baca salawat itu, akkai kanuku indo jarimu, lalu kemudian muburrungi, nappa mugosokang okko matammu, maka engkau akan melihat wajahnya Muhammad. Iya nda napake tomatoatta. Ketika azan dikumandangkan, iya ko mabbanni anakta. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nalani indo jarinna tomatoatta, Pak. Tabe. Nabacani marhaban bihabibi Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu biasa, biasa tomatoae, ku imam biasa. Iya. Ternyata ada dua keistimewaannya. Narampe to panritata, barang siapa yang selalu istiqamah mengucapkan ini pada saat muazzin dikumandangkan, tuli nagosoi matanna nabaca marhaban bihabibi Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah, satu, de nawedding mate, lam yamut hatta yubasysyira bil jannah. De nawedding mate tu tauwe, de nawedding icabu nyawana okko malakal maut sebelum diperlihatkan kenikmatan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di depan matanya. Amin ya rabbal. Amalkan ki, Bunda. Iya. Ayo, Bu. Engka he, utambai sita bawa rewa e. Iyaro benena Nabitta Siti Aisyah, kenal Siti Aisyah? Kenal di mana? Setta. Bali bolatang kapang ini. Siti Aisyah radhiyallahu anha, iya ko naisseni makkada melo ni rewa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, napassadiani handukna Siti Aisyah. Untuk apa handuk itu? Untuk mandi? Untuk lului pusa'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, Besti. Ya, sama kata lulu pusa'na bapak e. Biasa mo kata lulu pusa'na bapak e. Alhamdulillah. Makkutana sahabat Aisyah, "Magero tapojiwi lului pusa'na Nabitta?" Makkeda Aisyah, "We, kupoji yakko pura kululu pusa'na Nabitta, yakko kui maui, mawangi." Masya Allah. Ayo, Bu. Mawangi moga pusa'na. Hah? Magai mawari? Oh. Masya Allah. Jadi tabe bundae, iya ko lisuni bapa'e baja, pole majjama, pole ni kantoro'e, passadianni han, lullukengngi pusa. Masya Allah. Romantis besti. Apalagi ko pole galungnge, pole darae, suroi makka-makkai kalepa'na besti. Nappa taimaui. Ini yang pertama, ya. Yang kedua, apa jadi taggala-gala ya? Yang kedua, iyaro bainena Nabitta Siti Aisyah, iya ko naseddinni makkeda melo ni rewa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napassadianni anrena lakkainna. Oh, besti. Ya, sama passadian anrena apa? Alhamdulillah. Makkutana Nabitta, "Aisyah, melo ko ga mussengngi appalanna ko mappassadiangngi anre lakkaimmu?" Makkeda Aisyah, "Iya, ya Rasulullah, betul." Apa kata Rasulullah? "Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, nanre lakkaitta besti, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah." Apai? Hei. Magai. Siddi toje ko dero kare Ustaz pappisauni mannennae. De'to melo namanre. Oh, besti. Siapkan makanannya Bapak di rumah, pahalanya luar biasa. Lebih bagus daripada melaksanakan haji dan um. Pole manenni ga Mekah? Pole manenni umrah? Weh, tabe he, iyaro melo umrah, engkai dua punggawana umrah e. Ini mani pilih. Ada Patria Wisata, ada Madian. Ah, ini mani. Makanja maneng onronna. Iya. Kalau Patria saya sudah rasakan, kecuali Madian de'pa. Oh, melo ipaenre ustaz e. Tai akkada to mau ngaji. Iya, kalau Patria Wisata, purana picawe pole okko Masjidil Haram, enre naki besti. Iya. Masempomi 1 juta. Iya, tapi mangarisangi. 30 tau. Ustaz, iya tu menre Makkah, Ustaz, dui maega pa. Weh, salah pahangi besti. Tania tau megai dui na menre Makkah, tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko meloki makkita to mega dui na engka ro bali bolaku besti, yo besti. Bali bolaku tellu tingka bolana, maka ega otona, de nalo Makkah lattu makkokkoe, mapa nangka Ustaz? Cina. Ah, Cina itu, Ustaz. Oke, pale. Silessuretta pole Sidrap. Iya, kurang lebih 30 tau. Tania tau lota. Tangkalinga mo jolo ji. Kurang lebih 30 tau di musim haji. Siaga nawaja? Ada yang bayar 285 juta, ada yang bayar 300 juta. Haji wiga? Okko i Jeddah. Cekore wane terungku ko. Silessuretta pole Sidrap. Ada juga orang Pinrang. Lettu makkokkoe, de naruntu duina besti. Engka Sidrap, ko Sidrap, satu keluarga, lakkainna, benena, anakna, 900 juta nawaja. Doi bayar Ustaz tania, dau-dau. Depa narewa lettu makkokkoe. Iya ko meloki mabbicara doi, aji manenni ero, tapi ternyata tidak, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Ayo. Ayo. Meloki ga masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Aha, tabe tennaki. Aja tapau-pau ya. Okko tomi masjid Bani Mandu kupau ya gege. Aja tapassu ya. Nah? Oh, besti? Aja tapassu ya. Iya. Rahasia iya. Iya ko meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah Bunda Besti, tabe. Sebelum matinroki, bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Ar-Rahman tambah surah Al-Wa. Siuleng mi tabaca Bunda Besti, insya Allah nobbini Puang Allah Ta'ala. Berapa? Oh, Besti? Siuleng mi tabaca surah Ar-Rahman tambah surah Al-Waqiah istiqamah. Siuleng mi tabaca, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Mekah. Iya ko genne siuleng na de'pa nobbiki, tambaiwi surat tanah. Magai? Cocok ni? Wah, sendena cocok. Serius tu pakai ibu-ibu. Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, insya Allah akan diluaskan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ya, apa tu ko surat tanah namu baca, wedding toki jokka Besti. Idi mani pilih, meloki ko Pung Aji. Iya, ko surat tanah. Iya. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, apa sih? Wae rinung. Ko de' gaga kopi, teng. Ya ko de' gaga teng, susu. Magai? Magai susu? Ya ko de' gaga susu, wae putih. Apa kata Rasul? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, ya ko nainungi lakkaitta Besti, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Weh! Masya Allah. Wae rinung mi. Ustaz, iya ko de' gaga lakkai, Ustaz? Oh, de' gaga lakkainna bali bolai passadiang anu. Tania appala taruntu Besti. Abala. Jadi iya nae yang dilakukan oleh istri baginda Rasulullah, siapkan makan minumnya bapak. Yang pertama tadi siapkan, ini mani amalkan ini. Iyana jolo he, tabawa rewa e. Di, Pak Besti. Iyana tellu e tabawa rewa e. Kemudian untuk bapak-bapak e, apa ya pengaji? Tadi kuita janta mata. Tasuro nappaja. Magai? Iyaro Imam Rumi naita jantanganna. Na iyaro ko maccaramaki nangka to makkita jang. Ai, majani pappineddingnge je. Jadi, tutup bawang ni. Iya, asal aja naita jantanganna Imam Rumi. Masya Allah. Opa, maka terri ro. Alangi tello ro. Opa. Tabe pai. Sarekko ammangiangka salompena namittai bawa rewa, Pak. Dek. Namu siddina. Iya, iya ko de' naganna siddi paganna dua. Dek. Yang pertama, iyaro Nabitta, Pak, untuk menjaga keharmonisan rumah tangganya. Iyaro Nabitta iya ko meloi nasalai bolana, selalu mencium kening istrinya. Imam, Imam. Opa, opa, sedekahnya seorang suami terhadap istrinya adalah Ipai. Kalau kita merasa cinta kepada baginda Rasul, hidupkan sunnah Rasul. Apa sunnah Rasul? Benci. Bu Imam. Apa na tasakkai? Oh, Besti. Oh, Besti. Iya ko melo ilo kantoro e bapakna. Melo ilo majjama, nallupaiwi, mabelani. Tugas kita, Besti, paringerrangiwi. Opa! Umma! Oh, birewa. Makanya tabe bundae, tugasta, iya ko lisuki matu bolata, sampaikan sama bapaknya. Sayang, makkedai Ustaz Besti to, salah satu akhlak Rasulullah, iya ko melo itasalai bolae, harus ki jolo Apa? Apa? Bu Imang. Bu Imang. Jadi temana maulidta iye essoewe, iye wenniewe. Iyane, iyana tabawa rewa pahe. Namu siddina. Iya. Pak Dewang, biasa ki umma. Kalau ke kantor ki Pak Dewang, iya, panggil ibu. Sayang. Ternyata, Pak, itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama, yang kedua, dua na, Pak. Lupa aja nah. Tapi lo lagi manre beppa. Iyaro Nabitta, Pak. Bagaimana cara beliau memelihara keharmonisan rumah tangganya? Ternyata akhlak beliau selalu memuji istrinya. Insya Allah. Iya. Apa? Apa? Iyaro Nabitta, wih, anjena nasayang bainena, Pak. Salah satu cara sayangnya baginda Rasul, de nangka naobbi bainena Nabitta dengan namanya langsung, de nangka. Iya poji idi. De sisa gaga asenna baineta itaron. Iya ko engka melo yassuroang. Hei! Akkeda baineta, apa? Apa? Tabe. Kalau kita muliakan, kita hormati, ini ras terkuat di dunia. Semakin kita hargai, maka dia akan semakin memuliakan kita. Betul, Besti? Coba ke depan. Angkat lagi, Pak. Kalau kita panggil sayang, Pak, engka tassuroang, na de gaga senna, de tasayang-sayangi. Woi, apa je? Pasti makkuro jawabanna, Pak. Alang aja lo, anu, aku teh. Oke. De kana ko mesti. Tau matekko maneng iya, Pak, tau matekko maneng, Pak. Apa? Apa? Ini semua yang hadir ini, Pak, orang capek semua, Pak. Makanya wajib untuk disayangi. Apa mulai kasi moto majjamai, Pak? Iya pa napaja majjama ko matinroi. Tanna ko mesti iko wakko weddie. Lima. Opa. Opa. Tasayangi, Pak. Apa mulai kasi moto majjamai, iya pa napaja majjama ko matinroi. Biasa lalo matinro tajama mopi. Imangnge. Makanya, tasayangi. Coba gare, Pak. Biasa jama ero. Coba gare, Pak. Tau disayang ibu dengan panggilan sayang ini. Sayang. Tangkali, Pak. Tangkali, Pak. Pakkoling ya. Sayang. Wah, iya. Iya, awe suarana, Pak. Kenapa? Karena mereka merasa dimuliakan, mereka merasa dihargai. Iya, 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 iya. Tapi talang aja lo, handu ko tu sayangnge. Kalau mangan nak kasih. Engke sayangnge. Iya, koi sayangnge. Itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, na tabawa rewa. Iya, na dua. Sebelum ke kantor, um? Opa. Sebelum ke kantor, um? Imang, sebelum ke masjid, um? Bicara Imam Romi. Masya Allah. Ustaz. Ustaz, matoani. Oh ya, aja tu kita matoa. Iya. Aja na ku makkutana maka ditambai pi atau de. Yang jelas melo nappaja. Iya. Mudah-mudahan insyaallah, Pak Ibu, tuda-tudatta iwennewe insyaallah iyena mancaji passabarengnge. Natajengi Nabitta nanti di yaumil qiyamah akan memberikan syafaatun bil uzma untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira inilah yang saya sampaikan. Mudah-mudahan insyaallah di tahun yang akan datang, naleng mopi sunge Puang Allah Ta'ala, naleng mopi kesempatan Puang Allah Ta'ala, kita kembali wujudkan rasa cinta kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.